Сунтаар сэлиэнньэтин олохтоохторо уонна Сунтаар бөһүөлэгэр кэлэн тыалартан кэлбит табаарыстар, ыалдьыттар, бүгүн мин эһиэхэ биһиги Сунтаар оройуонун улууһун сүүмэрдэммит буокса хамаандата 11-12 сыллаах төрүөх оҕолор күрэхтэһиигэ хайдах илдьэн кэлбиттэрин кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу күрэхтэһии бүтүн курдук 11-12 сыллаах төрүөхтэр бу ый алтыс күнүттэн тохсус күнүгэр дылы Дьокуускай куоракка улаата түөрт күн устата күрэхтэстилэр. Манна кэлбиттэр араас сирдэртэн республика 22 иһириттэн кэлбиттэр уонна толору ахсааннаах командатын аахтахха, ол аата уоннуттан итэҕэһэ суох ахсааннаах команда ахсаана 11 команда баар. Түөрт күннээх эриһиилээх киирсии кэнниттэн миэстэлэр хамаанданан маннык быһаарылыннар. Бу күрэхтэһии личнэй хамаанднай диэн, ол аата тус бэйэ туһугар уонна хамаанда туһугар киирсээһин күрэхтэһиитэ буолла. Биһигиттэн условия быһыытынан уонна күрэхтэһии балаһыанньатын быһыытынан уонча киһи кыһытынна. Манна бу түөрт күннээх күрэхтэһии кэнниттэн маннык оскуолалар хомуйан, маннык хамаандалар маннык миэстэни ыллылар. Республика үрдүнэн хамаанданан бастаата Хаҥалас улууһа. Кини 52 очкону хомуйда. Ол аата кини бу 52 очкону ылан бу барыта толору састааптаах 11 хамаандаттан бастаан первое миэстэни ылла уонна кубогынан наҕараадаланна. Аамай үрдүкү бастакы степеннээх кубогынан уонна бастакы степеннээх дипломунан. Иккис миэстэни ылла Ньурба улууһа. Ньурбаттан сэттэ боксер кэлэн кытынна. Бу сэттэ боксер түөрт күн устата рингэҕэ киирсиһэннэр биэһин очкону хомуйдулар. Онон кинилэр иккис миэстэни ыллылар. Сунтаар улууһа уонча киһилээх киирсэн, бу түөрт күн устата 42 очкону ылан үһүс миэстэҕэ тигистэ. Оттон төрдүс миэстэҕэ хааллылар Дьокуускай куорат бастакы хамаандата юношескай спортивнай школа 10 чилиэннээх хамаандата. Кини 32 очкону ылан төрдүс миэстэҕэ хаалла. Ол аата Сунтаар улууһун хамаандатыттан 10 очконнан хаалан төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Өссө үчүгэй миэстэлэринэн ааҕыллаллар бэһис миэстэлээх хамаанда. Бу бэһис миэстэни ылла Өлүөхүмэ оройуона, Эверестигини Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Кини 31 очкону ылан бэһис миэстэни ылла. Оттон алтыс миэстэни ылла Өлүөхүмэ улууһа, кини 30 очкону ылан алтыс миэстэни ылла. Онон ити бастакы 11 хамаандаттан бастакы алта хамаанда иһигэр биһиги кииристибит уонна үһүс миэстэни ыллыбыт. Үһүс миэстэни ылбытка бу көрөргө курдук кубок үһүс миэстэ хамаандатыгар ылбыттарга маннык кыра кубогы биэрэллэр. Ортоку иккис миэстэҕэ маннааҕы улахан уонна хаамай улахан кубогы ол аата ыллылар Хаҥалас улууһун боксердара уонна маннык грамотаннан наҕараадаланаллар. Фролов илии баттааһыннаах бу республика грамотатын ыллылар. Уонна биирдиилээн кыайбыттар сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Ол курдук биһигиттэн биһиги хамаандабытыгар саамай элбэх очкону биэрбит боксерунан биһиги республика уруккута икки төгүллээх, оттон билигин уже республика үс төгүллээх чөмпүйүөнэ Егор Андреев буолар. Кини түөрт күннээх киирсиилэргэ олус напряженнайдык уонна олус кытаанах ставка киирсэн финалга улахан эрсиилээх киирсиигэ Бастаата, бастакы үс күнүгэр улахан кииристиини көрсүбэккэ кииристэ. Ону баран төрдүс киирсиитигэр улахан эриһиини бастакы раунд кэнниттэн бастакы раундҥа улаханнык эрийсии кэнниттэн иккис раундтан бэйэтин туһатыгар инициативаны ылан кыайан, биһиэхэ хамаандабыт үһүс буоларыгар улахан наадалаах чөмпүйүөн үс очкотун биэрэн улаханнык абыраата. Уонна иккис саамай хамаандаҕа ордук элбэх очкону биэрбит спортсменынан буолар Сунтаар аҕыс кылаастаах үһүс нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччитэ Сергей Семенов. Кини бары билэргитин курдук республикаҕа биллэн эрэр оҕо. Бу кыһын күрэхтэһиигэ республикаҕа чөмпүйүөннээбитэ. Билигин буоллаҕына кини командабытын толорор сыалтан тренерскэй совет быһаарыытынан биир ыйааһын үрдүкү ыйааһыҥҥа киирбитэ уонна онно бэйэтин чахчы кыахтаах боксерун дакаастаан бат эриһиилээх бэрт мөккүөрдээх оҕус киирсиигэ кини иккис миэстэҕэ финалга тэбиллэн хаалла. Онон бу Сергей Семенов чахчы хаҥа тахсан эрэр бу улахан боксердарга үчүгэйдик эрчилиннэҕинэ, үчүгэйдик дьарыктаннаҕына, техникатын үчүгэйдик баһылаатаҕына, үчүгэй боксер тахсар кыахтаах. Онон бу Сергей эмиэ биһиэхэ хамаандабытыгар миэстэ ыларыгар улахан төһүү күүһүнэн буолла. Үһүс бириистээх миэстэни ылбыт киһинэн буолар Алексеев Ийэ орто оскуолата. Кини биир киһини кыайан уонна финалга, полуфинальнай күрэхтэһиигэ хоттордо. Инньэ гынан үһүс миэстэҕэ хаалла. Ол да буоллар наадалаах очкону командаҕа эмиэ биэрдэ. Өссө төрдүс призербит Жорик Егоров билигин ити Сунтаардааҕы политехническэй лицейгэ үөрэнэр. Василий Егорович Ананьев эрчийэ сылдьар билигин былырыыҥҥыга дылы быйылгы Саҥа дьылгылыы эрчийбитэ маастарга кандидат Игорь Дмитриевич Максимов. Кини бу күрэхтэһиигэ полуфинальнай киирсиилэргэ туораата, ол аата икки киһини кыайан баран үһүс киһитигэр хотторон туораата. Онон эмиэ биһи хамаандабытыттан үһүс киһинэн элбэх очкону биэрбит спортсменынан буолар. Эмиэ бэйэтин кылаатын эмиэ гыннарда. Атын оҕолор эмиэ бэйэлэрин кыахтарынан кииристилэр. Оҕонон баран күүстээх күүстээҕи кыайар, кыахтаах кыахтааҕы кыайар. Онон бэйэлэрин ыйааһыныгар маала бэлэмнэрэ мөлтөх буолан, сорох дьоннор бастакы күҥҥэ көттүлэр, маҥнайгы күҥҥэ. Оттон олор өссө үчүгэйдик эрчиллэллэрэ буолуо. Уонна биһиги эрэлбит Вагин Арсен маҥнайгы күн утарылаһааччыта кэлбэккэ кыайыыны ылбыта. Иккис күнүгэр хайдах эрэ аһыллыбакка, настройката хатаммакка кыайан аһыллан үлэлээбэтэ. Онон мөккүөрдээх оҕус киирсиигэ очконнан хабырыйтаран хаалла. Инньэ гынан күрэхтэһииттэн туораан хаалла. Уонна хамаанда бу кыайыыга хамсааһыныгар эмиэ наадалаах очкону биэрбит боксерунан буолар Гриша Михайлов. Гриша Михайлов билэҕит, былырыын Маалыкайга Вильям Иванов республиканскай турнирыгар чемпионнаан турар уонна үчүгэйдик дьарыктаннаҕына чахчы үчүгэй киирсиилэри көрдөрөр оҕо. Гриша маҥнайгы күҥҥэ кыайан, иккис күнүгэр үчүгэйдик киирсэн баран, эмиэ очконнан хабырыйтарда. Тоҕо диэтэххэ, кини биһиги тренердэр көҥүллэринэн биир сыл балыс да буоллар кииристэ уонна бу сөптөөх уһуну хатыыны бу рингэҕэ Барда уонна инникитин даҕаны өссө элбэҕи эрэннэрэр буолуо диэн биһиги бэйэбит кэтэһиилээх. Дьэ уонна бу Элгээйи спортивнай оскуолатыттан кииристилэр биһиги саамай хаҥа тахсан эрэр инники эрэллэрбит. Төһө даҕаны бу билиҥҥи киирсиигэ хотторуу хомолтотун билбиттэрин иһин инникилээхтэр өссө дьулуһан дьарыктанар уонна бу республикаҕа хаста да киирсибит элбэхтик киирсэн эрэр оҕолор бааллар. Ол курдук Дима Корнилов улахан техничнэй киирсиини көрдөрөн эмиэ үчүгэйдик утарсыыны оҥорон баран оттон бэрди бэрт баһыйда. Инньэ гынан маҥнайгы күн эмиэ туораан хаалла. Ильин Степа диэн Күндэйэ боксера эмиэ маҥнайгы күн биир киһини кыайан, иккис күнүгэр мөккүөрдээх оҕус киирсиигэ очконнан эмиэ икки бииргэ хотторон наадалаах оскуолалары туохха биэрдэ, хамаанда кыайыытыгар биэрдэ. Онон түмүктээн эттэххэ, биһиги оҕолорбут киирсиилэрэ итинник. Билигин эһиги бэйэлэрэ туох диэн санаалаахтарын, ким хаста киирсибитин, хайдах кыайбыттарын бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Баһаалыста дьэрэ. Билигин биһиги аҕыйах боппуруоһу Георгий Гоша Андреевтан ыйытыахпыт. Да-да. Эн буолсанан дьарыктаммыта хас сыл буолла? Төрдүс сылын. Төрдүс сылын. Тренерин кими? Игорь Дмитриевич Максимов. Төрдүс сылын. Дьэ бу хаамай киирсиилэргиттэн хаамай ыарахан киирсии не ханна киирсиини ааҕаҕын? Хаамай ыарахан киирсиинэн финала киирсиитим. Ким диэн оҕону кытта? Нерин Гуриеволан киирсиитим. Бэрэ да бастакы раундҥа хайда эрэ ыарахан оҕус этэ бат да. Буолу. Бэйэҥ чугусурдаатаҥ? Хайда эрэ киһиҥ түргэн иһин курдук буолбата. Тэһин түргэн быһаат. Онтон кыайыыппын диэн хана ханнык раунд ортотугар кэлбитэ ити финальнай күрэхтэһиилэргэ? Иккис раундҥа. Иккис раунд ортотугар дуу бүтэһигэр дуу? Ити ортотун Аа, дьэ, дьэ оннук. Иккис раунд ортотун кэнниттэн ити киһигин баһыйа киирэн барбыт. Бэрэ, эн барыта хас буойугун ыыппыкыный? Хас буойу ыыппыккын? 29 буолар барыта. Аа, 29. 29 буолар. Бэрчэ эҕэрдэлиибин эйигин кыайыыгынан уонна өссө даҕаны инники улууһум спортивнай чиэһин көмүскээн бэйэм дьэ итинник өссө олох дириҥник. Өссө манна билигин этэбин бу Егор Андреевы училище Олимпийского резерва кэлэн үөрэн диэн киниэхэ заявление суруйарыгар докуменын туттардылар. Онон дьэ бэйэтэ билэр, билигин онно киириэн баҕарар буоллаҕына училище Олимпийского резерва үөрэнэр. Баһыыба дьэ интервьюну уонна Эһиги иннигитигэр бу Сергей Семенов олорор. Кини Сунтаар, эппитим курдук, Сунтаар орто үһүс нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччитэ хаһыска үөрэнэҕиний? Тохсуска. Тохсуска да. Үөрэххэ хайдаххыный? Орто. Бэрэ да бу республикаҕа хаһыс киирсиҥий? Үһүс. Төрдүс. Төрдүс өй эбит. Хас да сыл чөмпүйэннээтиҥ? Биир. Хаһан чөмпүйэннээбитиҥ? Былырыын. Былырыын да. Быйыл быйыл иккис миэстэни ыллым да. Финальнай күрэхтэһиигэр кимниин кытта кииристиҥ, ким кытта? Ньурба уолун кытта. Ньурба уолун кытта. Ким диэний? Өйдөөхпүн. Өйдөөхпүн да. Эбэрэ ким диэн этэй? Лазарев диэн буоллаха? Лазарев. Лазарев диэн. Маҥнай киирээт, киирдэ киирээт, нокдаун биэрбитим бат. Онтон кэлин ити хайдах хайдах балаһыанньаҕа итинник кыайыы кини туһатыгар буолан хаалла дии саныыбын бэйэм киирсиигин ырытан көрдөххүн да хайдаҕый? Туохтан итинник буолан диигин? Улахан. Улахан. Кэлэ улаханнык тапта да? Тапта. Оттон икки өттүттэн тапсыы баар быһыылаах да? Икки өттүттэн тапсыы. Баһыйтаран эрэбин дии санаатыҥ биирдэм? Санаабытым. Бу күрэхтэһиигэ хас киһини кытта кииристиҥ? Үс. Үс киһини кытта кииристиҥ. Инники ким ханнык-ханнык командалар дьоннорун кытта кииристиҥ? Топпут Андреевы кытта киирсибит. Вася. Антон Рулана. Ким этэ? Туох. Хайаларыны? Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥаластан үчүгэй күүстээх аман. Бурнашов. Өссө Сергей өссө даҕаны дьарыктанар ханалааххын буолсанна. Тренерин кимий? Попов Антон Иванович. Нэдиэлэ хаста дьарыктанаҕыт? Түттү. Түөттэ дьарыктанаҕыт? Күн аайы дьарыктаммаккыт да? Күн аайы дьарыктанар буоллаххытына өссө үчүгэйдик итиһин. Сөп. Эмиэ бэл дьэ бастыҥ спортсмен буолан спортивнай режими тутуһан өссө үрдүк этиилэр биһиги баҕарабыт баһыыга. Алексеев дьэ бу күрэхтэһиигэ эн аан маҥнай кэлээһин да аан маҥнай кэлээһин. Итиччэ элбэх киһи киирсэрин көрбүтүҥ да? Бэйэҥ хас кидаалла кииристиҥ? Алтон. Алтон кидаалла. Маҥнайгы уолгун кими хоппуккунуй? Бүлүү. Ким диэн этэ? Хатыллаһаччыҥ билбэххин? Фамилиятын билбэккэҕин эрэ. Фамилиятын билбэккэ эрэ киисаҕына. Оттон иккис полуфинальнай киисиигэ буоллаҕына кимнээҕи киисибитин? Якутскай бастакы команда. А? Якутскай бастакы команда. Якутскай бастакы команда. Хайдах киирсин диэн? Тэҥ киирсиигэ. Тэҥҥэ кииристим диэн? Кыайдыҥ Кыайдым диэн эрэ. Онно балыйдылар да Балыйдылар диэн. Онно балыйыы диэн буолбатах да. Үчүгэйдик баһыйдаххына, кыайдаҕына хитэри хайыахтаахыный? Баһыйахтааххын кими да мөккүһүннэрбэт бу киһи чахчы хайаата диэн. Кыайда диэн уонна ол бу кыайдым быһыылаах диэн уонна билиҥҥи үйэҕэ кыайыынан ааҕыллыбат. Ону билэр инигин? А? А? Да? Вот, дьэ. Команда бастыыр эмиэ бэйэҥ ити дьэ үчүгэйдик кииристиҥ, дьэ эмиэ молодец. Спорка мураппакка үчүгэйдик дьарыктаныахха наада. Эрчиллии наада. Вот. Ну вот. Эрчиллии наада, күн аайы. Сөп. Эйигин иннигитигэр Сунтаардааҕы политехническэй лицей үөрэнээччитэ Жорик Егоров олорор. Кини быйыл Саҥа дьылтан Сунтаардааҕы политехническэй лицейгэ үөрэнэр. Ол иннинэ Күндэйэҕэ үөрэммитэ. Маастарга кандидат Игорь Дмитриевич Максимовка эрчиллибитэ. Билигин спорт ветерана Василий Иванович Ананьевка эрчиллэ сылдьар. Дьэ, Жора, эн бу республиканскай лично команднай күрэхтэһиигэ хас киһини кытта кииристиҥ? Үс. Маҥнайгы киһим хантан ханнык киһи хайдах киһитин кытта кииристиҥ? Бүлүү киһитэ. Бүлүү киһитэ. Бүлүү боксера да. Бүлүү уола. Онтон иккис киһим Мэҥэ Хаҥалас. Үсүстэр. Үһүн? Мохсоҕолоох Мохсоҕолоох уолугар. Маҥнайгы уолуҥ кэбэҕэстик хоттуҥнун? Иккис уолуҥ? Иккис уолум Тенера Хаҥалас. Ноҕуруускаланныҥ? Оттон үһүс киирсиҥ хайдаҕый? Үһүс киирсиим тэҥ киирсиэ. Тэҥ киирсиитэ? Дии саныыгын да? Ол аата баһыйбатах буолла. Лаппа. Батта. Баһыйбатах. Дьэ бу күрэхтэһиилэри хайдах дии санаатыҥ? Маннык күрэхтэһиилэри өһүйдьэниҥ үчүгэй буолуоҕа. Үчүгэй. Хайдах тугунан айаннаан кэлбиппитий? Холобур. Автобуһунан ылайбытыҥ нанна? Ылайан. Төһө укка айаннаҥынный? Биир укканнанна. Балтараа укканнанна. Батта. Айаннааталлар. Дьэ, спортсмен хайдах режимин тутустаҕына үчүгэй буолуо диэхинин Дьэ, үчүгэй көрдөрүүнү иһинэн эбит. Бэдэрэптээх өччүллэ Өччүллэ артаҕына, уонна олох кыайыы эрэ туһугар тиийсэргэхтээх диэн. Молодец! Жора уже эн хаһыс да бүгүн республика күрэхтэһиитигэр кыттаҕыный? Төрдүс. Төрдүс төгүл. Хата уже ити ыраахпыт эбит. Хас төгүл призердээтиҥ? Чемпионныы хаһыйдыҥ да? Хаһыс миэстэлэрин хаһыйбытыный? Унта. Иккис. Аха. Үһүс. Үһүс. Аха. Билигин үһүс. Билигин да саһалгы боксанан дьарыктанаҕын. Дьарыктаныахан. Сөп дьэтигэрдик ыччат киһи, эдэр ыччат киһи тугунан эрэ дьарыктаах бэйэтин дьиэтин хаанын сайыннаран, улаатан эрэр киһи быһыытынан ханнык эрэ эр киһи спортунан дьарыктаныахтаах. Оннук батта. Эн сөбүлүүгүн да боксатын? Ким аан маҥнай эрчийбитэй эйигин? Асанов Игорь Дмитриевич. Онтон ыла эн олох арахпакка дьарыктанаҕын. Күҥҥэ хастыыта дьарыктанаҕын? Күн аайы. Күн аайы да? Лицейгэ мин да? Лицейгэ мин. Тэһэп, Жора, эбэһээт чөмпүйүөннэр маҥнай иккис, үһүс буолан баран кэлин уопутуран бардаҕыҥ аайы чөмпүйүөннүөххүн сөппөт. Онон республика чемпиона буоларыҥ мин баҕарабын. Уонна улахан кылаастаах боксер буола улаатаргар баҕарабын. Так, ягодаатын эччилин. Күндү телевизорынан көрөөччүлэр, дьэ биһиги бу курдук Дьокуускай куоракка алтыстан тохсуска дылы күрэхтэһиигэ кыттаммыт, бочуоттаах үһүс миэстэни ыламмыт үөрэн-көтөн дойдубутугар айаннаары олоробут. Биһиэхэ көмөлөспүт, санаабытыгар санаа уонна өссө кыайыыга кынаттаан алҕаан ыыппыт бары биһиги тренердэрбитигэр старшай тренер Игорь Дмитриевич Максимовка уонна биһиги тэрийэн ыыппыт Элгээйи спортивнай школатын директора Валерий Фомич Уаровка уонна бука бары Сунтаар буоксаны сэҥээрээччилэригэр өссө төгүл биһиги улууспут салайааччыларыгар Виктор Викторович Омуковка уонна биһиги бэйэбит үөрэхпит салаатын начальнига Вадим Егорович Семеновка көмө оҥорон, биһигини үбүлээн, суоллаан-иистээн манна ыыппыттарыгар биһиги бары спортсменнар ааттарыттан уонна улуус съеһин бу көмүскэспит көмүскэһэн бу аан маҥнай республикаҕа хамаанданан үһүс миэстэни ылбыппытыгар акылаат уустубут бука бары уонна кыттыспыт оскуола дириэктэрдэригэр бука барыларыгар махтанабыт уонна кинилэргэ олохторугар дьолу, сэргэни, соргуну баҕарабыт.